Суал буго, кафарат щиб жо кколеб? Гьеб щал чагӀазе кьезе бегьулеб? Нагагь как-кӀал тун, цо бан вукӀунев чиясе кьуни гьеб букӀунищ? Кафаратил авал жо буго. Аллагьас нилъеда исламияб диналъул тӀалъун руго какги, кӀалги, закат, сахӀги, хӀеж-гӀумраги лъун гьечӀха. Щибаб нилъеца Аллагьас тӀадаб жо гьабичӀо теялдалъун, цинги нилъее гъолъие бихьизабун буго кафарат. Гъоб жоги гьабичӀого чи хванани, как гьечӀого, кӀал гьечӀого, закат, сахӀ гьечӀого чи хванани, гьанже гъов чиясда Аллагьас лъун буго щибаб жоялъе кафарат. Мисал, какалъе лъун буго, нилъер мазгьабалда цо рагӀи буго, Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалдаги буго бащдаб сахӀ. Гъолъие кьезе ккола, мискин-факъирасе кьезе ккола. Мискин-факъир кинав? Бусурманав, как-кӀал цӀунулев. Гьанже кӀалалъе лъун буго, щибаб цо-цо кӀал биччаялъухъ цо-цо муд, цо-цо лъагӀел гъоб кквечӀого иналъухъ тӀаде лъагӀел рикӀкӀун цо-цо мудги. Мисалалъе, цо кӀал кквечӀонани 10 соналъ, гъоб кквечӀо чи хванани, чан муд бахъизе ккола гъос? Цо муд бахъизе ккола кӀал биччаялъухъ, 10 муд бахъизе ккола кӀал бецӀичӀо теялъухъ. Ресги букӀараб бецӀичӀо теялъухъ. 11 муд кьезе ккола гъос. Гьадинаб хӀисаб букӀуна гъолъул хасаб къагӀида имамзабазда цӀехе. Гъоб Аллагьасда хӀинкъарав, шаригӀат ккурав чи, гъов чи цӀехезе ккола нилъеца гъоб закат кьолеб, кафарат кьолеб мехалъ. Цоги гӀемерав чиясул кколеб гъалатӀ буго, гъоб кафаратилан абулеб буго мискинавги пакъирав чиясеги гурони щолареб жо. Мисалалъе, закат щола гъоб мискин-пакъир гуревги налъукье ккарав чиясе, гьединго цӀибусурман лъарал чагӀазе, микьго буго гъолъусан тайпа. Гьанже гъов цебе кколухъе закат кьолел чагӀазе, цеге ккарал чагӀазе кьезе бегьуларо, мискин-пакъирасе кьезе ккола. Гъов имамасда цӀехон кье, гьеб мухӀканлъи буго. Фидият сундайила абулеб ва лъида гьеб тӀалъулеб? Фидиятилан абулеб жо буго гӀакӀа. Нилъеца цо шаригӀаталъул нарушение гьабураб мехалъ, кьезе кколеб гӀакӀа. Гьеб жо ккола, как раз нужеда бицараб фидият буго гьагъаб кӀал биччаялъул цо муд. Гьединго Рамазан моцӀалъ чӀужуялда аскӀов жува-гъой гьабиялдалъун кӀал биччани чияс, гьеб мехалъ гьав чиясда буго лагъ тархъе бихьизабун, кӀвечӀонани 60 къоялъ тӀатӀало цони къо гьоркьоб биччачӀого кӀал кквей, гьебги кӀвечӀонани 60 мискинчиясе тӀагӀам кьей. Гьеле гӀакӀа. Гьедин, мисалалъе, гьедана цо чи. Гьедана мехалъ гьа хвана. Гьеб мехалъги букӀуна фидият. Фидият ккола нилъеца цо нарушение гьабураб кьолеб, данде тӀутӀаб гӀакӀа. ГӀадатазда гьоркьоб батӀалъи гьабиялъ цоцазда ричӀчӀунгутӀиялдаги рикьиялдеги рачунищила гӀадамал? Рачунищила лъала гьайкъул чиясда. ГӀадатги, гӀадатилан абулеб жо, нилъеца балагьизе ккола щиб гӀадат бугели. Садатул гӀадати, гӀадату садатилан буго тӀухьдузда хъван. ГӀадатазул хам бугила кӀудиял чагӀазул гӀадатал. Нилъеца гьабулеб жо гӀадат букӀине ккола, аварагасул суннат цӀунун гӀадат битӀун бугони, гьеле гӀадатазул хам. Гьелъ кигӀан дагьани рикьи кколаро. Цинги гьаб суалалдалъун мурад, гьаб суалалъ мурад батила, чи хвеялда хурхун, ригьин цӀаялда хурхун гьарулел гӀадатал гьаругел абулеб батила имамас, кин вукӀанин имамас. Цинги гъол гӀадатал нилъеда абулеб жо, нилъее бокьулареб жо букӀун бугила абун, принять гьабун течӀо, гьабичӀого течӀого, нилъеда щиб жодай гьал чагӀаз бицунеб бугищали ургъизе ккола, диналъул вацал яги яцалги. Жакъа дун хванани, мисалалъ бачун толев дунго, нуж рачана нужеда квеш бигилин хӀакъун. Дун хванани, какги гьечӀого, цинги цо-цо рачӀел какал руго, хутӀарал кӀалал руго, чие кьезе хӀакъ буго. Аллагьас тӀад гьабураб дида бажарулеб букӀараб, хӀал кӀолеб букӀараб хӀеж буго дица тӀубачӀого хутӀун. Хун вуго дун, нахъе тун буго дица 200 гъурущ гӀарац, масала. Гьанже нилъеда шаригӀаталъ абулеб буго, диналъул вацал, чи хвараб мехалъ дила, тӀоцебе гъосда первый необходимый жоги гьабун, чуризе чурун мосоги бан дун хабалъ лъейила. Гьаб жоялъе гьабила первый расход. Гъолда хадуб, какалъул, кӀалалъул, закат-сахӀалъул, хӀаж-гӀумраялъул Аллагьасда хурхараб хӀакъ тӀубайила. Гьеб тӀубачӀого гӀадамасе кьезе бугеб налъиялдагицин ирга щолеб гьечӀо. Жибго гъосухъа босараб жо, мисалалъе, МухӀаммадихъа босараб 200 гъурущ гьаниб кодоб гӀодов аб рокъов абги лъун дун хун ватани, аб жо цӀияс мосун аскӀове нахъе кьолаха. Гурого гьасухъа босараб жо дица хвезабун, дир рецӀалиде гъоб араб мехалъ, ТӀоцебе Аллагьасда хурхараб хӀакъ бецӀизе кколеб дица. Гьаб жо лъугӀараб мехалъ, гьанже хӀеж батани, масала, тӀаде, кафараталъе бана боси-босун ролъ, мудазе какалъеги кӀалалъеги, назруялъеги бана, гьанже хутӀана хӀеж. ХӀежалъе кколеб 150 000 гъурущ бугониги, 120 000 гъурущ бугониги, кигӀан жо кколчӀели гъожо лъуна цо рахъалда, хӀежалъул заман бачӀараб мехалъ нахъа вукьун бецӀизе. Гьанже гъоркьа хутӀила, мисалалъе, 200 000 гъурущалъе мисал бачун букӀаралъул, цо 250 000 гъурущ. Гьанже балагьула дица кьезе бугищ, гьасул, гьасе, досие кьезе налъи бугищ дида тӀайилан. Яги бугищ дица гьасул, досул бикъа-хъамураб бецӀизе кколеб рецӀел, гӀадамасда хурхараб, гъобги бецӀизе ккола. Гьанже гъоб жо гъоркьа, щиб жо гъоркьа хутӀичӀони, я щиб жо гъоркьа хутӀичӀо букӀине бегьула, яги даже дир налъулазе кьезе гьечӀогицин букӀине бегьула дир гъоб мал. Бегьиларищха? Гьеб мехалъ лъугьан гьагъалехъав чи вукъи. Чи вукъила абулеб жо гӀадамазда сунда абулищали бичӀчӀуларого буго кӀудияб къварилъи. Чи вукъила абула гьагъасул гъол Аллагьасда хурхарал, гӀадамазда хурхарал хӀакъал тӀураялда абула, диналъул вацал, чи вукъила абун. Чи вукъила абуларо Аллагьасда хурхарабги, гӀадамазда хурхарабги хӀакъазул кӀварги гьабичӀого, векерун вахъун оцхъунги, гӀакахъунги, ва тукадаса росун пакетал рикьунги, посуда бикьунги, гьаб бикьун росулъ вищинав чияс гъожо щвезабиялда гуро чи вукъила абулеб. Я гъарин, гьаб лъороса тӀаде бачӀун дида жани хӀанчӀулеб, хечкъалеб, загьруяб борохь ялъуни гӀакъраги гьани жани букӀадго, гьаниб бачӀараб тӀутӀал нахъе гъолищ чияс? Надалда батӀараб, гӀинал тӀачӀараб тӀутӀ нахъе гъолищ? Гъодинав чи вугони гӀабдалли абула нилъ гъосда. Гьагъаб нилъа жаниса хеде бачӀун нилъа хӀанчӀулеб гӀакъраб борохьалъул даражалда буго. Аллагьас нилъе тӀалъура нилъеца тӀубачӀого тараб какги, кӀалги, хӀеж-гӀумраги, закатги, чияр хӀакъги. Нужеца пикри гьабе, цо жоялъул мисал бачина. Дица кьезе буго Хажакил МухӀаммадие налъи. 100 000 гъурущ. Хвана дун, гьасе налъи бецӀичӀого. Нахъе лъун дир гӀарацги буго гьазе бецӀизе. ВачӀун дир васас босун, 100 000 гъурущ хъун оцгун, босун чедгун, нужее садакъа кьолеб мехалъ гьав чиясул дидехун ракӀ киндай букӀина? ХӀалалъи кьеледа асдие? Ялъуни дир васасдехун киндай букӀина пикри? Гьединлъидал гьагъаб жо бичӀчӀизе къваригӀун буго нилъеда. Хварав чи вукъи сунда абулел. Гьеб жо нужеда малъулеб жо, гьеб жо буго хваразеги лъикӀаб, чӀагоязеги. Гьанже тӀубана Аллагьасул хӀакъги батичӀо гьечӀеги рукӀиналъул чагӀи. Какги барал, кӀалги ккурал, хӀеж-гӀумраги гьабурал, чияе налъиги гьечӀеб, гъоги бецӀарги рукӀинарищха рацӀцӀадал чагӀи? Гъолдаги, гъоги рукӀиналъидал гьанже кьезе бегьула гъол садакъа. Кинаб жо кьезе бегьулеб? Жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа нахъе тараб жоялъул. Одна третья часть. Илдаса цӀикӀкӀун кьезе бегьуларо. Хасго кьезе бегьуларо нахъе гъосул бесдал ятимал ругонани, балугълъиялде рахичӀеб. Кидал кьезе бегьулеб гьагъаб нахъе хутӀараб жоялъул одна третья часть? Дица васият хъван батанани, дун хвараб мехалъ дир боцӀи лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа пулана, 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 пулана бакӀалде щве буссине гьабейилан абун. Васият хъван батани, васият хъванги батичӀонани, бегьулароха, нахъа ругел чагӀи разилъани гурого. Кинал нахъа ругел чагӀи? Балугъалде рахарал, гӀакълу-лъай бугел чӀахӀиял чагӀи ратани дир ирс щолел чагӀи нахъа. ГӀисинал лъимал гурелха, гӀакълусан гьечӀел гӀантатухъав чи инвалидги гурев. Балугъалде рахарал кӀудиял чагӀи ратана. Гьебмехалъ гъозул изнуялъун бегьула. Амма гьанже балагье нуж. Гьав дун вуха херав чи. Масала, какги бецӀарав, кӀалги бецӀарав, хӀеж-гӀумраги бецӀарав, чияр хӀакъалги рецӀарав, нахъе цӀунизе гӀемераб, дунго вукъизе малги нахъе лъурав чи вуго дун. Гьанже кинан жоги тӀубарав чиха. Хвана дун. Гьагъаб суал гӀемерав чияс букӀунеб суал буго, гьелъие кьела жаваб буго гьеб. Хвана дун. Гьанже босана дица, гӀадат битӀараб садакъа гьабуна дица. Дун хун хадусала холев вуго, цо гьитӀинав гӀолохъанчи, кӀиго-лъабго гӀисин лъимерги нахъе бугеб, капек нахъа цӀунизе гӀарацги гьечӀев чи, росулъ гӀадат битӀун бугелъул, дица кьун буго, дида цере ругезги кьун буго садакъа-хайрат. Гьанже гьагъав чи хвараб мехалъ гъосул хварав гӀолохъанчиясул эбел-инсудаги яц-вацаздаги ккола, гьав гӀолохъанчиги хун, цоги чиясе гьабураб жо гьабичӀо гьав чин кин телеб? Ма, босана гъозул дир чӀужуялъ рокъоб бугеб. Цинги гӀакаги бичана, оцги бичана, ялъуни дугьасан гӀиса налъу тӀабасун рекерун кӀалцӀун садакъа-хайратги гьабуна, гьанже гъоги нахъе ана, дир рокъовеги бес, цинги пакъирай, къоролай, цинги къоролъуда хутӀарай, хунталъиялда хутӀарай чӀужуялдаги бесдал лъималаздаги тӀаде налъи бегизабуна. Гьеб жо иш лъикӀаб жо? Нилъеца гьабулелъун бугеб садакъа-хайраталалъун цоги чи страдать гьавуларев, цоги чи мунагьалде, нилъеца лъикӀлъи гьабунани, мисалалъе, дица пуланаб лъикӀлъи гьаби сабаблъун цоги чи мунагьалъе кколев вугонани, дида релълъараб жо гьабизейилан лъугьун, дица гьав гьабизе ихтияр кьоларо. Мисалалъе, мисал бачина, балагь щварав чи вихьараб мехалъ, шукруялъул сужда гьабизе цинги суннатаб буго. Амма гъов шукруялъул сужда жинтӀе балагь щварав чиясда цебе гъосда бихьулеб бакӀалда гьабуге, гьабизе хӀарамаб буго кидал? Гъосда квеш букӀунелъул. Шукруялъул сужда гьаби лъикӀаб жо гьечӀищха? ТӀаде балагьги щвараб, мина бухӀарав чиясе вилълъун, дица ният гьабуна Аллагьасе гӀоло шукруялъул сужда гьабизе, гьасда бичараб гӀадин балагь дида бичачӀо букӀиналъухъ лъагьун, дица шукруялъул сужда гьабунани гъосда бихьулалда, гъосда квеш бикӀина бухьиларищ? Гъожер рокьукълъи бачӀинарищ дирехун, ракӀхъулъи бачӀинарищ? Гъолъе гӀунил гъолдаса нагью гьабун гъолдаса. Гьагъадин, шаригӀаталъ кинаб жоялъе нух лъун буго, диналъул вацал. Гъов хвараб къоялдаги бухьинавичӀого, анкьабилеб-микьабилеб къоялда бухьинавичӀого, хаса чадил бахъулеб къоялда бухьинавичӀого. Садакъа кьеялъ кигӀан гӀемераб бокьани тӀасан чвахун кье, амма шаригӀаталъ гӀорхъи бахунаре хӀалалъ кье. БатӀаго дица дир эмен хвараб мехалъ, хӀадисалда батула, СагӀид устарас тӀохьода буго, чи хвар бищун захӀматаб сордодила чиясе тӀаде бачӀунеб тӀоцевесев вукъараб сордо бугила, гьеб мехалъ нужеда кӀвараб садакъа кьейила. Я гъарин, кьолеб садакъа кинабниги чагӀазда лъангуребги балъгури кьезе бегьулагури. Дир эмен хвараб мехалъ дица эмен хварараб сордоялъ вачӀунев вачӀун балъго лъиданиги лъачӀого гьуда вугев, цинги бесдалалъ лъигьараб чӀужуялъе босун 10 000 гъорщ кьезе дун лъица гьукъун вугев? 100 кьезе лъица гьукъун вугев? Балъго гъоросулъги мискинай азихъа чагӀазе босун, гъов сордоялъго дида лъазе кколарелъулъа, МухӀаммад, ма гьаварацги босе, хӀеб диги вилълъун, босе цо 10 мешок ролъуги, гьавги, гьавги, гьавги чиясе кье, лъидан лъазе кколаро, эхеса бачӀараб садакъаги рекьуна. Гьалеха балъгояб садакъа. Бищун хирияб садакъа, кинаб садакъа бугеб? Дини кварана кколелъ кьураб жо квегӀа кколелъ лъалареб. Къалелъ кьураб балъгояб садакъа буго. Ялъунани лъица дун гьукъун вугев, цинги гъоб гӀадаталаса бахъараб мехалъ, хадусаб цо 7-10 къой бараб мехалъ, хадуб векерун кӀанцӀун росда жанив вугес росулъ вищинав чиясе жо бикьизе. Гьукъун гьечӀогури. Нилъеда абулеб буго, нилъ сабаблъун нилъеца гьабураб гӀадат билълъинеги гьабун, нилъеца гӀадат хӀисабалда рес бугев чияс гьабураб мехалъ, рес гьечӀесги гьабун, хӀарамаб жо гьабизе тӀамулев гӀадамал, гъол хӀарамаб жо гьабиялде гъол унгутӀизе буго нилъ гьаб малъулеб. ТӀокӀаб бицине ккеларила ккола. Жеги халатаб гьазул жаваб бокьарав чи дихъе личку нувачӀа, дица кьела гъосе сордо рогьинегӀан жаваб. Суал буго, васият гьечӀого хварав чиясасан къурбан хъвезе бегьулищ? Инсуца ва кин хъвезе кколеб? Ва къурбан, мисалалъе, къурбан васият гьечӀого илан хъвезе бегьунгутӀи гуро буго, диналъул вацал. Васият гьабун батичӀони хварав чияс, дун хвараб мехалъ дидаса къурбанги хъве, гьелъул гьанги, цинги гьаналда нужецаго гьабураб жо гьабизе бегьила. Ялъуни цо лагаги садакъаялъул нужецаго кваназе бегьила абураб васият батичӀунани, гъов хварав чиясдаса хъураб садакъаялъул кинабниги жо хъурав чияс жинцги, хъурав чияс хьихьизе кколел чагӀацаги кваначӀого тӀубан садакъаялъ кьезе ккола. Хъвезе бегьула васият гьабичӀо, цинги гьабичӀо батани хварав чияс къурбан. Амма тӀубан садакъа кьезе ккола, жинца хъурав чиясги гъос хьихьизе тӀадал чагӀи ругонищ гъосул балугъалде рахин лъимал, чӀужу, гъоз кваназе бегьуларо. Амма васият гьабун батани гъов чияс, дидаса суннатаб къурбан хъве, гьелъул цо лагаги садакъа кьун хутӀараб жо нужеца кваназе бегьила абун. Гьеб мехалъ нилъего суннатаб къурбаналда гьабулеб жо гьабун кваназе бегьула гъосул. Гъосги кваназе бегьула, цинги гъос хьихьизе кколел чагӀазе кваназе бегьула. Гьалда тӀад бугищ тӀого бичӀчӀи жо. Хадусеб суал. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго квералъ хӀайван, аварагас жинцаго квералъ хӀайван хъунищ? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъазаваталда жинцаго чи чӀванищ? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго къурбанги хъуна. Цинги гьедин буго нилъее суннаталъун гьабун, нилъецаго хъвезе къурбан, аварагас нахъе лъун. Гъолъул ракьалде тӀоцебе тӀинкӀараб биялдалъун цинги нилъер мунагьал чурулеб буго. Гьединго жинцаго хъуларев чи, херав чи, ялъуни чӀужугӀадан йигонани, аскӀов чӀезеги хирияб буго къурбаналъе. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чи чӀванищилан, цо чи чӀвана, 23 сонал жанив гурхӀел кутакав, цӀоб кутакав вукӀиналъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 23 сонал жанив исламалъе Аллагь гъазават гьабулеб букӀаниги, аварагас цо чи гуро чӀвачӀо. Гьев чӀваялъеги буго гӀилла, дир тӀад щаклъи васи кколев вукӀиналъ нужеда бицинчӀо толеб буго. Цо чи чӀвана гъосха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гъолъул хӀакъикъат, гъос чи чӀваялъул цо къиса буго, дир тӀад васи кколеб ун гъалатӀ ккеялда хӀинкъун бицинчӀо толеб буго, хадув бицине батилан жеда имамас. Хадув салават иналде лъазабилеб. Цо чи гурин чӀвачӀо гурхӀел цӀикӀкӀарав вукӀине аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъер мазгьаб буго, нилъги руго имам ШафигӀил мазгьабалда. Нилъер мазгьаб буго ункъо, нилъги руго имам ШафигӀил мазгьабалда ругел чи, как къокъ гьаби сапар гуро. Жиб. Гьанисан Хасавюрталде щвезегӀан жиб-жиб мазгьабалъул цо-цо жоги гьабун, дун ине бегьулищ? Дие пигьалъи бугин абун, нагагь ани чун-чун гьабулев чи кколищ? Гъоб мазгьабалъул, Хасавюрталде щвезегӀан цо-цо мазгьабалъул цо-цо жо гьабунилан абун абураб жо вахъа, суал кьезе лъан гьечӀо. Цо бабалда жаниб, цо, мисалалъ, как балеб мехалъ, какалъул хӀукмуялда жаниб тӀубараб цо какалда гъорлъ цо мазгьабалъул хӀукму цӀунизе ккола чияс. Масала, гьелъие мисал бачина, каки чуриялъул мисал бачунеб буго. Нилъер мазгьабалда чӀужугӀаданалда ургъичӀого хвананиги гьаналда гьан хъварама каки чури биххуларищха? Биххула. Амма нилъер мазгьабалда гьаб квелищги къотӀун битирани каки чури биххуларо. Биххулищха? Гьанже, амма Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда каки чурил мехалъ нилъер мазгьабалда гьечӀеб тӀаде шартӀ буго бетӀералъул кӀудияб рахъалда масхӀу гьабиги. Гьанже лагаялдаса каки чури биххулел жалазда гъорлъ рехсон буго, лагаялдаса лугъунги лъугьун битирани каки чури биххула гъосул мазгьабалда. Амма гъосул мазгьабалда каки чури биххуларо, шагьваталъул къасд гьечӀого чӀужугӀаданалда квер хъвана гьадин, аскӀоса унаго хъван ана, ялъун ургъичӀого хъвана, ялъун цо жо кьолаго хъвана, шагьваталъул къасд гьечӀого, гьеб мехалъ каки чури биххуларо. Гьанже дуца каки чурана, каки чурана, масала. Каки чурулеб мехалъ дуца Абу ХӀанифа мазгьабалда рекъон тӀубараб бетӀералда масхӀуги гьабунаха, гъосул мазгьабалдаги каки чури букӀине. Гьанже каки чури биххулел жал нилъер мазгьабалдаги Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалдаги батӀи-батӀиял ругелъидал. Гьанже чӀужугӀаданалда квер хъвараб мехалъ жив Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда вугилан абун, каки чури биххичӀелъун вукӀана мун. Гурищха? Гьанже квер къотӀана дур, битирана. Гьанже нилъер мазгьабалда каки чури биххуларо гурилан абун, цинги гьеб мехалъги каки чуричӀо дуца. Битирараб мехалъги нилъер мазгьабалде лъугьун, чӀужугӀаданалда квер хъвараб мехалъ гъосул мазгьабалде лъугьун, гьагъаб жо буго бегьулареб жо. Цо бабалда жаниб, каки чуриялъул цо хӀукмуялда жаниб, гьанихун кӀанцӀана бигьалъи босе, нахъа дояхун кӀанцӀана. До лъаралда тӀасан вилълъунев чи ккани, до кьурда кӀанцӀун, гьал кьурда кӀанцӀун вилълъинчӀого битӀун гӀодов унев вукӀине ккола. Цо жоялда жаниб. Цинги сапаралда как къокъ гьабиялъе нилъер мазгьабалда цинги буго бихьизабун, как къокъ гьабизе ихтияр кьола кӀиго мархӀалалде, 83 километралде щвараб сапаралъ унев вугони, гъове щвезегӀан живго унев вукӀин лъалев вугони. Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда лъабго мархӀалалде 120, цинги 24 километр, 25 километр, 125 километралде бахъунеб сапар гьечӀонани гъосул халалъи, как къокъ гьабизе бегьуларо. Гъоб 125 километр или больше бугеб мехалъ къокъ гьабизе гъосда тӀадаб букӀуна. Цинги нилъер мазгьабалда нахърилълъун, нилъее кӀванагӀан лъикӀаб буго нилъер мазгьаб цӀунизе. Цогидаб мазгьабалъул хӀукму кквезе бегьула нилъеца кидал? Нилъер мазгьаб кквезе гӀузру лъараб мехалъ. Амма гъо мазгьабалъул хӀукму кколеб батани дуца гьагъаб гӀузру лъараб мехалъ, тӀубанго бугебщинал рукнуги, шартӀги, хвезабулеб жоги кинаб жо гъозул мазгьабалъул гьабизе ккола, гъо нахърилълъараб мехалъ. Цо бигьаяб жо добаса босун, цо бигьаяб жо гьаниса босун, цо жоялъул чури гьабизе бегьуларо. Сахаватлъи сунде абулеб? Гьелъул пайда бице. Сахаватлъи абураб жо абула Аллагьас нилъее кьуралъун бугеб боцӀи. Аварагасул хӀадисалда буго, гьаб цо хӀадисалъ кьелила ккола гьалъе жаваб. Аварагасул хӀадисалда буго, бищун хирияб садакъа дила, цинги дуца садакъа кьей бугила, мун бахилго вугеб мехалъ, черхалда къуватги бугеб мехалъ, нагагьлъун гьаб жо гьав пуланав чиясе садакъа кьунани, ялъуни мажгиталъе кьунани, ялъуни нухалъе кьунани, кьоялъе кьунани, жив гьечӀого хутӀиларищ, жиние нукъсанлъи ккеларищилан абураб хиял рекӀелде ккараб мехалъ, кьураб садакъа бугила бищун хирияб. Гьанже цинги мун жеги гъодинго гьагъаб ресги бугеб. Гьаб жеги гьагъаб дуца садакъа кьолеб буго жо гьечӀищ? Гьав жоялдаса пайда босизе кӀолеб черхалда къуват, здоровьеялда мун вугеб мехалъ. Дуда пайда босизе кӀвечӀеб, рекӀине кӀвечӀеб мехалъ, ялъуни дуда тӀарецӀизе кӀвечӀеб мехалъ, ялъуни дуда хадуб бахъизе кӀвечӀеб мехалъ, дуда магӀарда бугеб гӀи гьанже цо мажгиталъе кьун тун тейилан абураб жо, гъоб садакъаялъул кири букӀуна гъолъулгиха. Гъолъул садакъа дагьаб букӀунеб буго, кири дагьаб букӀунеб буго, доб гӀияздаги ине кӀолеб, доваса ричун дозаса диего мина-къай базеги, цоги жоялъеги пайда босизе кӀолеб заманалъ кьураб садакъаялсаги. Нагагьлъун дов кьунани дун мискинлъиларищ? Ай, жо дагьлъизехъан бугилан абун ракӀалде ккараб мехалъ, гьагъаб мехалъ кьураб садакъаялъул кири цӀикӀкӀараб букӀунеб гьелъие. Сахаватлъила абула нилъееги бокьараб, нилъго хӀажалъараб жо, гъолде хӀажатав чи цоги чи вукӀин лъараб мехалъ, гьав гъосие гъоб кьей. Гьеле сахават. Дун вуго херав чи, дир гьечӀо тӀуразе лъималги, дитӀа гьечӀо чияр налъи, рецӀел. Дица кӀванагӀан как-кӀалги бецӀана, дихъа хутӀараб. ХӀажги гьабуна, нухтӀе-иццтӀе цогидал садакъабиги гьаруна. Дица васиятги гьабун буго, дун хун хадуб дир буголъиялдасан садакъа кьейилан, бикьейилан. ЖамагӀатги кваназе гьабеян. Дие гьелъул кири щунгутӀи букӀунищ, мухӀканаб жаваб кье, шаргӀалда бегьунгутӀи бугищ? Чиясул как-кӀал хутӀараб мехалъ, гъосда абула шаригӀаталъ ракӀчӀезегӀан бецӀе. Мисалалъе, какал хутӀун вугин лъалеб буго, 10 какищ хутӀараб, 20-йищ хутӀараб лъалеб гьечӀо дида, гурищха? РакӀчӀезегӀан рецӀейилан абун рецӀула гъосул. Гьанже хӀежги гьабура, гьаб жо гьабураб мехалъ, гьав чиясе жаваб, дица гьаб суал жаваб кьунаха, гьаб суал жаваб кьуна. Цоги чагӀи нилъеца кьураб жоялдалъун магӀаралъе кколел ругонани, гьагъаб мехалъ нилъеца гьаб жо кьечӀо тезе лъикӀаб буго, кьолеб жо балъго кьезе лъикӀаб буго. БатӀаго росдал жамагӀаталда ахӀулел кьезе кколарищ, гьадин нилъеда бицана гьаб суал жаваб. ГӀолила ккола дида цебе букӀараб жаваб. Нижер жамагӀаталъе бокьун буго мажгиталда мажлис-мавлид гьабизе, лъикӀ бихьарас бихьараб гӀарацги тӀерхун, садакъаги гьабизе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг кӀодо гьавун, баракат щвеялде хьулгун. Садакъа бикьизе бегьунгутӀи букӀунищ, мухӀканаб жаваб кье бегьулеб батани. Садакъа кьезе бегьунгутӀи киданиги букӀунаро. Ахирзаманалъ гӀадамазда ккун буго, ва муфти кӀудияс абуна, цо чи вачӀанила жиндихъе гӀарзалъ, гьаб гӀадаталда хурхун, валлагь, коммунистаздаги вагьабияздаги кӀвечӀо жо кӀванилан нужеда абизе. Садакъа гьукъулел чагӀи нилъ гуро, диналъул вацал. Нилъер гӀалимзабиги гуро, нилъер имамзабиги гуро, шаригӀаталда тӀухьдулги гуро. Гьаз абулеб буго, пайда цӀикӀкӀараб хӀал гьабейилан, мавлид авараг рехсолев, аварагасул бицунеб мажлисалда, зикри гьабулеб бакӀалда, гьеб Аллагь рехсараб кӀалалъе гьуинлъиялдаса рекъараб жо гьечӀо. ГӀемер расхода гьечӀо данде цо дагьаб конфет беччинабиги ран, гьеб садакъа-хайрат гьабиялъ, мисал, гьабалда рачӀарал гьаб конфетал, гьабалда рачӀиналъул щиб къварилъи бугеб, вац? Расги къварилъи букӀунаро, данде жоги бан мавлид гьабе, вац, мавлидалъул баракат букӀуна нилъее. Мавлид дица гьабун, дуца гьабун, хӀалица бахъуге, рес бугес кьезе биччай. Гьеб мехалъ щиб къварилъи букӀунареб? Гьанже цоги дица абила, рокӀал гьуинлъиялъе дагьаб конфет беччина кьунаниги, садакъа кьезе бокьун буго халкъалъе, кутакалда. Бищун пайда цӀикӀкӀараб садакъа бицине хъамун, Сайфулла къадияс ракӀалде щвезабулеб буго дида гъоб. Гъоб нилъеца мисалалъе садакъа-хайрат кьолаха росулъ вищинчияз кьоларищха? Гьабуна мавлид. Ялъуни рачӀана, дун хвараб мехалъ, цо дица гьаб жо бициналъун, дица киназго гӀадат кквезе бицунеб жо гурехъа гъоб. Цинги рачӀарал чагӀазе дица босун, жакъа нилъер руго тӀухьдул, живев чиясул кодор рукӀунаро тӀухьдул. Аварагасул хӀакъалъулъ хъварал, мисалалъе, тӀухьдул росун кьуна гьал чагӀазе. Гьанже гьагъал тӀухьдул, мисал, дица кьолелъун бугеб чед, мисалалъе, цо суткалде лъугьина, лъугьинарищха? Дица кьураб тӀехь цӀалила гъов чияс, какалъул, кӀалалъул, закат-сахӀалъул, аварагасул хъвараб тӀехь. Гъоб тӀехь цӀалула бугогӀан заманаялъ, нилъго хвананиги, 10, 20, 30, 40 сонатги, 100 сонатги гъолъул кири бачӀунеб букӀун гьелъе. Аварагасул гьанже гьагъаб жоялда хурхун бицине бокьун буго дие нужеда. Аварагасул хӀадис буго, нужер цоявила сунцайила нахъе чӀвалев жинца садакъа кьолеб мехалъ, гъов садакъа жиндир эбел-инсудаса кьеялдаса. Эбел-инсудаса гъов садакъа кьунанила, эбел-инсуеги щолила кири гъов кьураб садакъаялъул, гъозие щваралда релълъараб кири нилъееги щолила. ГӀемерав чи садакъаялда гъолъул кириялда гъолъ гӀахьал гьавунин абун, нукъсанлъи гъолъул букӀунаро. Цинги кьолеб садакъа гьагъадин нахъе батулеб, тӀахьал рикьун, цинги гьагъадин пайда босулеб, пайда цӀикӀкӀараб кье садакъа. Садакъа кье, кигӀан гӀемер бокьани, миллионал кье, тӀад парз гьечӀев чияс, Аллагьасул хӀакъ гьечӀев чияс, гӀадамазул хӀакъ гьечӀев чияс. Амма гӀадат бихьулеб куцалда, нилъеца гьабизе сабаблъун чияе зарал кколеб куцалда кьоге, балъго кье, бихьулеб садакъа кье, нухалъе кье, иццалъе кье, лъадае кье, нилъго хвананиги асар нахъаса къотӀулареб кье, аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. РакӀ-ракӀалъ кьураб садакъа квен-тӀехалъул, тӀагӀелалъул, цогиги садакъабаздасан нукъсанлъи бугищ? Гьав чи хун хадуб кьолеб садакъаялъул унтиялъ унтун вугилан ккола дида гьав чиха. Гьасие гӀураб жо дица бицана. Цинги гӀураб батичӀони аскӀов вачӀаха, дица гьасие жаваб кьела, гьасде гьаб суал кьуна гӀайиб гьабулев чи дун гуро. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, гьаб бакӀалда бицараб, мажлисалда рицараб вагӀза-насихӀаталдаса пайда босизе. Замана халалъун ккунилан дица дида гӀайиб гьабуге, цинги нужги рокьун, нужее лъикӀлъиги бокьун, бицараб хабар ругоха, халат гьабиялдаса тӀаса лъугьа. Цинги вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.